Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Ministériu Finansas Dili, hodi akompaña Komisaun Revizaun Orsamentu ne'ebé daudaun ne'e halo revizaun ka halo audiénsia ho instituisaun relevantes, liuliu liña ministeriál, no mós instituisaun Estadu públiku, no mós instituisaun Estadu sira ne'ebé eziste iha rai-laran, hodi halo audiénsia kona-ba tetu fiskál ne'ebé Ministériu Finansas fó ba kada instituisaun hodi tau iha planu orsamentu ne'ebé hodi ezekuta iha tinan oin. No maluk sira, daudaun ne'e Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes, hamutuk ho ekipa aprezenta sira-nia tetu fiskál ne'ebé oferese husi Ministériu Finansas, hamutuk millaun 4.5, no sira husu tan adisionál hamutuk millaun 2.3. Tanba ne'e atu ezekuta ba programa saida ba tinan 2026 nian, tuirmai ita akompaña deklarasaun ka entrevista ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes. Ha'u ohin ko'alia kona-ba orsamentu ba 2026 ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Portantu, ami-nia submisaun inisiál ba Orsamentu Jerál 2026 ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e 8 milhões. Maibé depois de verifikasaun, análize husi Ministériu Finansas, maka ami hetan tetu orsamentu, SEKOMS hetan 4.5. I ohin, ami aprezenta tetu ida-ne'e, i ami mai aprezenta mós ami-nia adisionál. Ami lori mós adisionál 2.5. I adisionál 2.5 ne'e, primeiru atu reforsa, atu kontinua nafatin saláriu vensimentus ba funsionárius kontratadu kazuál sira 157 iha SEKOMS nian. No mós atu husu mós nafatin orsamentu 100 mil ba iha SEKOMS atu apoiu ba jornalista sira, atu halo kobertura ba atividade señór Primeiru-Ministru nian. Ker ne'e iha nasionál, no mós iha estranjeiru. Ami mós husu 1 milhão ba iha Komité Revizaun Orsamentu, atu instala ba torre tolu ne'ebé prontu ona. Iha Lospalos, iha Ainaro, ho iha Bobonaro. Tantu torre tolu ne'e agora nia konstrusaun hotu ona, 100%, i tinan oin ami sei atu instala. I tanba ne'e mak ohin ami husu 1 milhão para bele tinan oin ami instala torre tolu ne'ebé prontu ona. Tantu objetivu husi torre tolu ne'e atu bele alarga kobertura RTTL nian iha territóriu laran tomak. Ami mós husu iha adisionál, husu mós 400 mil ba RTTL, adisionál ba RTTL, atu bele atende Copa Mundial iha 2026. Tantu ita hatene Copa Mundial iha 2026, i RTTL sei koopera ka servisu hamutuk ho ETO, tanba ETO maka manán, hanesan host ba Timor-Leste ba Copa Mundial, i RTTL sei koopera ho ETO iha via terestriál. I mós RTTL mós husu, husi adisionál ne'ebé ha'u aprezenta, kuaze 15 mil, atu sosa ekipamentus ba iha OBFEN tolu ne'ebé oras ne'e RTTL iha, ekipamentus dijitál. Tantu OBFEN ne'e imi hotu hatene outside broadcasting van. Ne'ebé, i com certeza, ohin KRO, Komité Revizaun la deside kedan. Maibé sei halo diskusaun entre membrus KRO sira ho prezidente KRO ne'ebé Primeiru-Ministru mak prezidente. Depois sei fó fali rezultadu iha tempu oin mai. I mós ha'u, ohin Ajénsia Notísias Tatoli mós nia tetu orsamentu 500 mil e tal ba tinan 2026, i nia mós aprezenta nia adisionál, 400 mil e tal, atu bele reforsa nia ekipamentus informátikas, ekipamentus dijitál sira ba iha Ajénsia Tatoli. Ne'ebé aprezentasaun hotu ona. Agora diskusaun sei la'o ona mana sel tanba sei iha mós ajénsia tuteladas ne'ebé ba iha Prezidénsia Konsellu Ministrus, ne'ebé barak i mós husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Ne'ebé ida-ne'e maka ohin, loron ohin, ami mai aprezenta iha Komité Revizaun Orsamentu ba 2026. Maluk sira, hanesan ita haree iha ne'e katak Komisaun Revizaun Orsamentu ne'e lidera diretamente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua hanesan Exelénsia Señór Francisco Kalbuadi Lay, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, Ministra Finansas Santina Cardoso, Ministru MPA, Ministru Obra Públika, no mós Vise-Ministra Finansas, hodi halo audiénsia ho liña ministeriál, no mós instituisaun Estadu ba ezekusaun ba planu orsamentu tinan oin. Tuir totál orsamentu ne'ebé Konsellu Ministru aprova ba orsamentu Estadu tinan oin nian hamutuk 1 bilhão ponto 8, ne'ebé governu propoin hodi ezekuta iha tinan oin. Komisaun Revizaun Orsamentu hahú halo audiénsia ho ministérius, liña ministeriál no mós instituisaun Estadu sira hahú kedas iha loron 5 fulan Agostu, no sei termina iha loron 23 fulan Agostu tinan 2025.